Ilitum ke kijui athai pu ko-an ne kepangthir nangji pulo tangte chainong si nangvi, chainong si nangkok ro. Lason an kangchim mati yo. Lapuson ke ilitum klemkledet si keme. Yes, turning, amen ladak alo, langtha donmarli atum jo. Aphrangsi neli YouTube channel along nangkelangdunver ajirpo lapen ajirpi atum aphan. Neli nanglitum aphan nangchoropiklo. Nanglitum kaike neli lamarjan nangkelangdunver apot. Lasi pini lethot ta isi prekjak alamarjan nangkepaklangponji abangke ave, bonsitame nelitum non Koka dambom. Koka Sarpo picnic spot ke kelang athai prekpik khangjan. Nanglitum aphan neli nangpaklang-ikpo, kadokave kecheng pen kejutlang-iknon labangso alamarjan. Mane hem do-onglo pusi Koka kejuidunji aphan hem pen barlo, nelitum jirpo kadokave pen bang throk ne do. Lasi nanglitum labangso alamarjan kecheng pen kejut nanglang tha donmarli atum. Kedamtang alamarjan nanglitum nangkelangdun pen subscriber, like, comment nangkepaplengdun asonthot. Non puthot labangso alamarjan pen sitame non 5000 a-subscriber leji dokdoklo. Lasi labangso channel along nangkelangdunver ajirpo lapen ajirpi do-an atum aphan nangchoningrilo. Labangso alamarjan pen le 5000 chot kali, 10,000, 10K a-subscriber keleji aphan neli labangso alamarjan pensi plengpo pusi neli ning thelo. Lake S turning lo donmarli atum. Lake Lumding pen Lanka daksi do, langmepik jo. S turning, amen ladak alo, langtha donmarli atum jo. Neli si arjulong, arjulong lang, hello. Arjulong bo, neli si. Jo, langtha jo. Jo, lapu nake cement do, pine, pine jo, chethar laplo. Lapu aphrang dolang, ladak amen ke S turning pulo. Arjulong ma, donmarli atum. Hello. Jo, dak ke turning ka langmepik amatsi amen do. Jo, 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 jo. Koka Road. Welcome to Koka Sarpo picnic spot. No helmet, no entry. Lasi nangpaklangponpo, guys atum, nanglitum nanglang tha ladak apirthe pen amatsi arlong chechaphetlo ho, aber lapen pu athak an sitame hedi ekdom apirthe pen amatsi arlong chechapdet jo nanglitum. Ladak isi manghu meme abangke la arlong abang hedi apirthe pen chechapdet. Lapen ke la lang sitame akilir, mane kopi apotong labangso lang akilir cheplangdetlo ne, ilitum matha si un-e labangso lang. Labang halapu parai lo, mane halapu ke Dima Hasao lo, halapu abangke Panimur pusi pulo, halapu abangke de. Nanglitum chinilo, lapen alangsun ke halapu lo. Arlong kethe soso kali ladak he jo. Neli kemanghu abangke hedi, la lang abang kerosene akilir ya ta kali. Lapen ladak mane hedi, pirthe along lapuson labangso lang akilir asonthot ke hedi, mane pirthe along ave bon, lason akilir ke, kaprek kaprek akilir ke dolo he. Kaprek kaprek akilir abangke dolo sitame lason Koka along alang kilir ke hedi, mane pirthe along lason akilir ke ave bon. Lasi neli kematha ateng pulo tangte hedi. Si juda bangko abang nelitum kiba kopilo, Umrangso si dai pial he, amatsi gari abang condition meme hoi ma hedi. Mantum hot an ke pahelo nangnelo, gari condition meme rem payam le he. He man kevang abangke mesen he, sitame ladak ebeng an pensi problem do chelo, amatsi haladak an paliledetlo. Si choda bangko abangke haladak an dam-i palam le he nelitum abangke. Si nelitum non abang ladak si vangrong ho. Lasi nanglangdun-ik tha nanglitum labangso vlog sitame hedi. Jo, la lang thepik ho ke ladak anta ekdom pini lapji bon ho, la inglum lapji bon. Arokom abangke he. Apirthe pen amatsi arlong chechaphetlo. Ladak mane isi hini dochot payat kali donmarli atum. Lasi nanglitum kevangvelang atum hedi Koka nangjui tha, langmepik. Neli ke pini si kevang chenglang ma hedi. Neli ke pini si kevang chenglang ma ekdom mane ning karong prekdaklo. Mane nelitum bang pho throk bak do hedi nelitum kevang. Inut ke hala lo, lake Longkiri Rongpi, lapen. Halang ho, anke adha jirpo tengka halapu si do-et jo ho. Tang jo. Anke la photo nangthai tha tang ho jo, anke halang ma nangthaipo. Ne ma nangthaipo de, ne paklangpon la. Ladak abangke langsun lo, donmarli atum jo. Alangsun lo ladak abangke he. Lang asi haidet tahai mane hedi. Lasi sitame neli ta kaningje ke un an ke ase pathepiklo hedi. Jo, mane adung an ke dam haihetdetlo neli he. Adung an ke dam haihetdetlo sitame ekdom karavik mati lang alo ke. Nanglitum kevang long atum me chinipo hedi. Lapen kevang longle lang atum sitame lang-iktha labangso lamarjan along. Koka alangsun lo ladak ke hedi. Lake ho athak anta ekdom lo. Arlong sa pirthe pen chechapdetlo, la pirthe pen masi lapen pini ke hedi. Ladak nangkejui atum sitame kom hek ho, mane pini ke hedi. Pilo pini ke Saturday pinang mati. Nangkejui abang kom hek. Lasi nangkejui abang ke pini bang la-an monit ongparpe ho. Pudam-et pote pini ke bang kep, bang thomkep bak ta plengpledet jibon. Alam abang ke. Si ho la athak abang ke ingdai chetpo, ho la athak si non nelitum lang chinglompo. Pen hala pu ke Dima Hasao lo. Alam abang ke. Ho lapu aber anta langtha donmarlitum nanglitum jo. Ladak ke isi hinivet arlong kali, apirthe pen masi arlong chechap het jo. Guys atum. Ladak adung alongsi dolo jo, ekdom ingjong chuichui det meme sitame phere meme ladak hedi. Alang lir thuong ma hedi, neli manghu haklo. Mane Karbi Anglong along ke lapuson alang akilir ke nahok ta ave mati di. Pirthe along ke do tahai mane thek em det le. Tame Karbi Anglong arlo ke lapuson alang kilir ke ladak anchot mati di. Lasi mane kopi apotsi labangso alang kilir ma ilitum matha masi un-e. Guys, lasi non nelitum lang chinglu la. Lasi nanglangdun-iktha labangso lang chinglu lapen ladak kaprek kaprek sitame hedi. Neli nangpaklang ponbompo. Lasi labangso channel heli nanglitum subscribe-iktha. Lapen hala jirpo sitame photo nangthai tha pen nangchohang lasi. Photo thaipo ho. Vangpo. Hala puta nanghang loklo, nelitum vangrapet ajirpo atum sitame hedi. Vangrapet ajirpo atum ta photo nangthai tha pi alo po. Lasi donmarlitum neli alam abang ke lalo hedi. Nangpachobaidet asonlo, pachodap ke nelitum Umrangso sita ingpo mati. Sitame Umrangso ke leledetlo he. Si jo, ladak an abang chithengpik alang akilir jo. Ho, latum lang chinglu loklok lo ho. Ho, lapu lang chinglu loklok lo. Lasi hapu an pale lelo bang lang pachinglu na. Manam po ho laphan photo thai lang ho ne. Photo click lang pen photo nang click thapo lasi. Jo manghu meme hedi. Kijui ta mane ekdom ladak tut pruji sak luji athai ave ekdom mane arlong along ma hedi sak mepikpik dam mepikpik jo. Kake kat bang kat nangne he. Lasi nanglitum ko kajui longle lang atum nangjuitha, donmarlitum jui mepik khangyang jo. Chodet jundet pen monit atum bong kepanghang kang jo. Lasi lapuson abang ke nanglitum klemkledet si keme madus tame. Lake nahok ta kalilo, koka along lo. Monit atum jundet aphi lo pulo tangte lason bong kepaphuk kang abang aning hangpik. Jo, ekdom apirthe pen ma jo, lahai ta jo. Jo. Lapuson ajat jo, monit atum cheplang he. Jo, lason an an kangchi mati jo. Lapuson ke ilitum klemkledet si keme ilitum lapuson kijui. Methang alongri along lapuson kijui athai ko-an lone kelang me pen jongsi ilitum ingri ingkrang pen lapuson jo ekdom akangchim akangchim ahormu pu tangte, komane ke a family pen vang pen osomar aphan kepajui lapuson do tahai. Sitame ilitum lapuson abang klemkledet si keme ho, madu sitame, sitame labang non nelitum var kang-et po he. Sitame nelitum la var kang-et pu sitame anut kaprek atum jongsi lapu pute monit atum ko-ansi kevardundetji mati, ke lahai kirim lok kevar lok kalidet. Lasi ilitum lapuson abang ke klemkledet nangji. Jo lapu-an apir, la kadokave ta jo monit atum thengkang phunphun det. Lasi neli sitame sak akjong dolo. Lasi lapuson abang ilitum klemkledet si keme. Athe ladak koka along ko-an lone kelang alon kedo, ko-an lone kangthir ekdom ladak prekjek kelang athai. Pachinile thalo nanglitum aphan. Lapuson ke madu le klem pusitame kahingno nai abangphu lo pusi neli pen mathalo. Athe non alom ke madu ta apiso aso pen kijui adin akai sai de. Lasi komatne ke osomar ke ahut pen ke sandal kethon ahut ta doji, kethon the ahut ta doji, lason ahut jongsi sak ak pute nangkijui aning cheparong kalilo, lake aning si dukpo. Lasi lapuson abang ilitum klemkledet nangji donmarlitum. Lalo lasi chinglupo. Har tengke photo chothai loklo, jirpo vangrapet ari sang ho atum ke. Lake ho la nelitum kevang gari lo de. Lalo Neli sitame lang chingludunpo. Kate vang rapet ajirpo atum ke amethang netum along nangjuidunde pusi nangpurongpo. De. Langveklo latum abangke. Mane, oh, hithi rui angbong pen. Ni throksi angbong pen. Ni throk abangke sai klempo. Ni arnisi abangke kejui apor chipilo. Juinei ladak Koka along lapu-an apirthe kelang me. Ladak asonthot ning karong ke nahok ta long athai avelo. Lapen neli ke pini kevang longchenglopo, ning karong prekdaklo. Arni arni ta ning arongpiklo, bonsitame pini aning karong abangke prekdaklo. Yo. Photo kechot thai lokloklo. Photo kechot thai lokloklo, latum ke mane latum ta ning arongpik anlo. Tame pini nelitum kevang abangke nangkejui jongjong. Mane ko pene, pene la araki ahormu kevan pen kecho lapuson ajat kali nelitum ke. Hem pen an nangcholo, just dak kelang nangchinglu chot an chotlo. Lasi madu ta kecho ason cho-an tame, sitame pamo ason bong kepaphuk abangke madu ta klemri. Guys, nangpachinilo labangke. Lasi nangchinglu tame, pene pene kecho ahormu cho-an tame ma hor sitame van tame he, sitame lapuson bong kepaphuk abangke klemkledet si akeme. Si neli sitame lang chingludunpo. Nanglitum nanglangtha, labangso channel nanglitum aphan subscribe tha nangchoningrilo. Lasi nangpaklang ponbompo, nanglang bommo. Oh, non lang chinglu la, la ta photo thai tanglo la cameraman lo. To, lang chinglu no. Isi manghu meme abangke, hol angbong along abangke alang kelir. Laso along abangke alang akelok jo. Eroivet alang sitame akelir pen akelok dokok. Isi manghu meme abangke lalo. Guys atum. Lasi ko kevangver atum abangke chini thailo hedi. Kevangvelang deke chinine dei lapen manghu memeji. Nelitum ke ladak ko kevangvek aphan le target kali ho. Sitame kosonson lone. Mane jirpo vangrapet angbong sitame hedi. Mane anuttin kematha si kaprek ma he. Lapen hala gari ta asapso condition di siksak chet ma he. Hadak an ke heloving ma paleledetlo. Lasi isi manghu meme abangke la eroivet alang sitame jo. Halaso along ke ekdom lirpik an. Kelir pu ta kerosene kelir ason kali. Ladak along abangke kelok jo. Lason akelir ke pirthe along lason akelir ke ave, bonsi ning kelir ajat ta kali. Kerosene kelir ajat ta kali pen bong pene pene kelir ason ta kali. Labangso lang kelir ke prekpik. Oh, lapu dover no, ye. Ni atum aphan langtha jo. Itum ke kejui adim, bang ke chainong apak si nangvi. Chainong apak si nangkokthu jo. Langtha la-an khai no latum. Itum ke kejui athai pu ko-an non kepangthir nangji pu, latum ke chainong si nangvi, chainong si nangkok ro. Lapuson henlo. Lahai atum aphan Karbi Anglong pen lunglap nangji padim ke lahenlo. Lahai chainong phi-ing kangpo, i kangpo. Ladak angkri nanghongpo. Sitame lahai atum mathathe, monit atum la hedi. Ekdom chainong apak si nangkokji nangpaphi-ingji lasonsi cheplangdet tititi. Lahenlo bang akhei aphan chak nangne padim ke. Langtha jo bang ke. Chainong si nangvi, chainong si nangkokji. Lahai ami atum hedi. Ekdom kematha ta kosonson isi matha dam mate he. Ining kang dam meme. Oh. Alang kangsam prekpik. Jo. Hala dak pen nangkelang abangke dak along ke alang akelok nangsun tuk aphi ta abangke. Mobile jok, lu abangke akelir cheplangdet. Lahai atum aphan paklang ponpelo. Neli vet chepaklang pondetpo. Pini ke ning arongpik anlo ya. Kelang meme ason avedet sitame ning ding ning jot aphun open kangvak ra nangli kam klem boi ta chok, neli pura paheloi kong ta chok sitame nanglitum a video abang off-edet ra watch time abang nangpapleng untha don marlitum. Lahenlo neli nangkachiningri alam abang ke dei. Kardom, nanglitum aphan ning thelo.